On ring B, a match in the women's 50 kilos. En el ring B, a continuación, mujeres 50 kilos. Representing the United States of America. Representando los Estados Unidos de América, Emma Lotter. And representing Argentina. Y representando a Argentina, Patricia Sosa. Argentina, yes. No, no. Catch me? Okay. Yes, I agree. I'm no judge, but I agree. Okay. Again, Argentina, yes. The winner on ring B, representing Argentina. La ganadora del ring B, representando Argentina, Patricia Sosa. Mexico. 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 Mex